Senapati Zilada Kumsigi Kumgi Nong Ashi Matam Chana Lakpadagi Lomi Shingna Yamna Harauja Rambado Kanghaudana Henjingna Akanban Nong Chusilakpadagi Awaba Onkre Shamna Hairabada Handaki Kumgi Nong Ashidi Apapata Animak Punba Haibadu Oire Nong Matam Chana Chubadagi Lomi Shingna Matam Chana Magi Low Pannaba Loikre Adobo Mamang Chayolda Kahenna Kanna Nong Churakpadagi Kanghaudana Ishing Charoktuna Tampak Lopum Kaya Tumjing Duna Mangle Chingi Launa Ching Ningkaibada Yaukre Mapung Oina Pumlau Uba Mapam Kaya Amang Ata Thokle Amuk Hanna Low Lingba Yabagi Pibam Leitre Kumgi Nong Matam Chana Lakpadagi COVID-19 gi lockdown marakta Wana Hotna Duna Low Palubagi Mahai Ningtinna Pangani Haina Lomi Shingna Thajarambado Lomi Kharagi Oinadi Asha Mangle Nakal Amaramda Kumgi Nong Laktuna Lokanna Pannaba Matam Ashi Senapati Jilagi Oinadi Ingshang Napi Kobi Hangam Gumba Yamna Maram Kaina Thokpa Matamni Adubu lockdown na maram oiduna kaithelda yonpham laitabudagi ayambana mangle maramdi mana mashing sing ashi hektuna yonkhraba matungda maphamdu law upham oina sijina gadobuni adubu lockdown na maram oiduna puthokpa singi khudongchaba laitabudagi inshanga chenga kanana maru oibage haibudu khallaga lomi ayambana mana mashingdo kakthaklaga law oina unabudagi lomi singi senthokta chauna mangba natana mana mashing sing adushu loina Mangle Mashi Matam Chana District Administration na Yengshing Bifam Thokpani Haujikshu Lopom Nataba Inkolda Thaba Manamasing Miyamna Pambiba Maugi Haikha Alu Kobina Chingba Puthokuna Kathelda Yonba Yanaba Shinbiba Chumgani Mashina Karata Orebushu Puthoksing Ashi Kalhoba Ngamgani Amaromda Jilashigi Maru Oeba Turel Kaya Torban Nagna Mita Silakpadagi Turel Sing Ashigi Mahushagi Shaktamda Chauna Ahongba Lakpagum Uhure Nong Ngahaktang Chubada Kanghaudana Ishing Ichau Lakpagum Tauribishi Turel Kongnong Piksilapagi Ishing Puba Ngamdabana Oire Habishi Miyam Punna Kangminaba Amachange Senapati Jila Dasu Council of Higher Secondary Education Manipurna Lauba Handak Chehi gi Class 12 gi Lemhauriba Subject Shingi Parikha Shanti Oina Lushingkhre COVID-19 gi lockdown marakta tangai phadana maheroi shingi yengduna panthokpa parikha adu maheroi amadi oja sing COVID-19 gi protocol ngagna panthokhi COVID-19 gi wafam lakpada Senapati Jila Dasu Manipur gi atai jila sing gumna shokpa adumak yauri Hajik Fawbada Jila Shigi Oina Positive Oiba Mashing Chama Humfutara Taruk Laire Naba Phakibana Humfumanga Shure Hajikshu Institutional Quarantine Center Shing Amashung Village Quarantine Center Shing da Mi Lairi Laiba Phabna Hajik Fawbadi Jila Ashida Positive Oiba Mi Shing Ashi Mapangi State Shing Degi Halakpa Ngaktani Naba Pharakpagi Changshu Wangbana Jila Ashidagi Athuba Matamda Positive Oiba Mashing Yamna Hanthakragani Haina Asha Tauri Hojikti Yamna Thuna Sample Test Tauba Yabagi Khudongchaba Laiba Trunat Jila Ashida Shu Lerabnina Naba Nadaba Mashak Khangdokpa Dasu Henna Khudong Chare Jila Ashida Quarantine Taubagi Maung Ashi Mathang Ani Haibatai Institutional Quarantine Center da Numit Tara Marini Lairaga Amuk Village Quarantine Center da Tara Marini Amamuk Laibani Hojikti Transit Quarantine Center da Hek Negative Oebaga Village Center da Thabashu Leire Mashina Senapati Jilada COVID-19 Sandorokpa Yabagi Oithokpa Lehande COVID-19 gi wathok ashi karamba matamda loigani hebigi chapchaba khangba ngamdabna aikhoi pumnamak COVID-19 ga loinana hingba tawni lockdown laigani mashigi chanapathak matam gi honglakani adubo punsidi hingdeba yadabanina mashi pumnamak matam gi ngaktuna chatpatai COVID-19 asidagi ngakthok naba khoidagi phaba pambaidi hojikshu social distancing face mask amashung mashigi protocol ngakna chatpana oiri ekhuju mashi kaudana ishana chanapathak sing ashi ngakminashi mashibu ngaklaba COVID-19 karishu kiningai oide